Et bonjour tout le monde et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Voilà, comme convenu la dernière fois quand je vous ai présenté la Pokébox Euphorie, je vous avais dit que voilà, j'ouvrirai les autres. Donc aujourd'hui ça va être au Ronflex. Et puis la prochaine fois on aura le petit Pikachu. Allez c'est parti, on ouvre ça rapidement. Le but, tomber le Mewtwo. Allez du coup, on ouvre ça vite fait. Donc... hop là, voilà le petit Ronflex, stylé, et du coup le petit Pikachu, voilà comme la dernière fois. Pas de surprise du coup pour le Pika. Hop, on a encore les stickers. On a du coup le code, celui-là je vais le garder, tiens. Hop. Et les 4 boosters. Allez, c'est parti, on va ouvrir ça. Je vais jamais l'avoir mon Mewtwo, hein. C'est... pourtant j'en ai ouvert des boosters. Bulbizarre, Natu, Capidex, Ramolo, Ambrilex, hop, Super Bonbon, Camerupt, Incubateur d'œuf. En reverse, on est sur un Ratatadalola et on termine. Ouh! Oh non, je l'ai la 77. Petite Rainbow. Bah non, j'ai pas la 77. Petite Rainbow 77. Rainbow. Full Art, pardon. Monaflémite V. Et je ne l'ai pas. J'ai la 78. J'ai la 75 de tête. Enfin, j'ai le Dracolos. C'est plus 75 ou 76 le Dracolos. Ah, nickel. Et ben voilà, une petite carte que je n'avais pas. Ah, ça fait plaisir. Toujours pas celle que j'attends. Hein. Mais ça fait la collection. On va pas se plaindre. Ronflex rentable. Magikarp, Capuma, Meltan, Carapuce, Colombo, Migalos, Super Bonbon, le Vénard. En reverse, on est sur Celerock. Et on termine une petite carte V, ça c'est le Dracolos V. Voilà, alors, lui j'en fais une collection. Hein. C'est plus possible. Il tombe quasiment tout le temps ce Dracolos. Donc ouais, très rentable du coup la Pokébox au Ronflex. Salamèche, Chevoli, Chamallow, Ratata, Kedalola, Colombo, Herbizarre, Pokéstop, Carabaf. En reverse, oui, on a Pikachu et on termine avec Florizarolo. Dernier petit booster. Allez. Bon, je m'attends plus à grand chose parce qu'en fait j'ai déjà tombé 2 ultras sur 4 boosters. Donc Bulbizarre, Onix, Castorno, Ramolo, Squenotor, Carabaf, Herbizarre, Pokéstop. En reverse, on est sur Incubateur d'œuf et on termine du coup, voilà, avec Tortank Holo. Je m'y attendais. Bah du coup, très belle Pokébox. Là, rien à dire. Contrairement à la dernière fois où j'avais juste une V. Du coup, hop, dedans, donc on a la carte Profex hein, avec son holo spécial. La carte promo Pikachu encore une fois, hein, que vous aurez dans toutes les Pokébox. Monaflémite V Full Art. Du coup, pas du tout dans la collection, donc ça c'est super. Et encore un petit Dracolos V, voilà, que j'ai pour la 100e fois. Je les compte plus. Donc voilà, bah voilà, franchement super Pokébox. Donc bah moi en attendant, je vous invite à liker, commenter et partager. Puis je vous dis à la prochaine pour de nouvelles ouvertures. Au revoir tout le monde.